Hello, my family members. Sabi, etu ami Longleng pra ahi kena etu Sanglo. Etu takhan koa Nanglang, eneka Nanglang. Pronunciation thik nohobo pare. To yate ahi kena ase. Etu Longleng la rasta Tukpa tu etu ase de. To etu ke bi bia Teku par hoi kena Changdongya Nabongja osor te Phom Colony koi kena ekta ase. Yate aro yate landslide bishi bia hoi kena ase koise, gari bi jabo napari kena. Aro yate pra ahi kena etu age te bi dikhai dibo. Aro sobse upor te toh eni gari chutu bera bole toh eni par kuri bole toh banai di kena ase. Hoile bi main toh etu ase. Sabi. Yate keneka gari jabo? By chance etu utu te manu bi dubi jabo. 7-8 feet ase koise. To yate sabi gari khan parking kura toh. Aro opor te bishi ase parking. Etu khan toh manu ke thing pra lobole ja. Etu karne yate public khan kiman dukh pai ase, ama khan dikhi ase. Longleng te kha lua khan hoile bi means kha lua etu main highway two lane ase de etu. Public kiman dukh pai ase. Kha lua khotom 1 week over eneka jai ase. Etu karne ama khan pra ekta request kurua toh ama na etu administration khan pra aro ama khan la yate government pra public laga dukh ekbar sai kiman dukh pabo yate. Etu opor te aro bishi bia ase koise to etu bro to Pongmei muijan ahi kena ase yate. JCB ekta kam kura aro yate satta, 7-8 feet eneka deep ase koise. To ami muijan etu bi par hoi kena Teku phale jabo koina bhabise. Bike tak bi opor te bia bhabisile aro niche te bishi bia. Etu khan sabi. Etu main two lane highway laga ase de etu rasta toh. Sanglo aro etu Alayong. Alayong majo laga ase de. Sabi. Etu ase. To etu toh dangor etu malta khan aro dumper khan toh berabo naparibo. Kono rokom gari chutu etu khan he berabo paribo laga khuli kena ase. Aro bi sob ahi ase etu. Aji toh pani nigiri kena weather bi bhal ase. Etu nimite hobo. Aro pani girise koile toh aro etu sob ahi jabo. Aro bi sob bon hobo. Aro sabi moi dikhai dibo. Nala toh sabi he. Etu ase. To niche te kiman tani ase. Upai nai. Etu rasta toh. Sai lobi apni khan e. Sabi. Etu kono rokom etu yate gari chutu one way berabo paribo lagai ase. Mati toh sob ahi ase aro he, aro bi ahi ase. Sabi. Apni khan sabo pare. He, he. Dikhi ase na? He, etia aro etu ahile sob kiba hoi jabo he. Ahi ase. Sabi, dikhi ase na? He. Sob ahi ase. Etu ase de. Upai nai, rasta toh sai lobi. Chance hi nai. Aro mati toh sob ahi ase etu. Gari ekta par hobo sabi. Etu gari. Chalo, sabi. Etu ene la gari kono rokom etu chutu khan he par hobo paribo. Sabi, dikhi ase na? Sob ahi ase. Etu ase de. Upai nai, rasta toh sai lobi. Chance hi nai. Aro mati toh sob ahi ase etu. Gari ekta par hobo sabi. Etu gari. Chalo, sabi. Etu ene la gari kono rokom etu chutu khan he par hobo paribo. Sabi, sabi. Kom etu hi ase. Sai lobo pare. Etu bi sob ahibo. Concern authority khan pra etu morom pra etu ekbar JCB ekta pra toh eko kam nohobo nishina ase. Sai lobi. Niche te sob tani lo ase. Etu wall utha laga ase. Sob jai jaise. Aro sai lobi. Etu ase de. Aro ekta update kuri di ase. Etu moikhan main toh Changdongya to Teku. Etu rasta update kuribole ja. Hoile bi gari jabole toh chance nai. Bike tak bi chance nai. Etu karne moikhan bike jabo napara karne ekta jaga pra Sanglo ekta ase aro Sanglo par hoi kena Nanglang koi kena ekta ase. To etu yate bosti pra moikhan update kuri dia nishina. Main toh aro etu Alayong par hoi kena ekta sai lobi. Rasta tu eneka crack hoi kena ase de. Etu tu aro phale khundibo. Rasta tu kute banabo. Etu two lane rasta ase de. Sai lobi. Sabi, yate para crack hoi na, etu khan kala kala dikha bi, etu bi sob, etu bi crack hoi kena ase de, etu rasta tu sai lo. Yate repairing kuribole tu aro alag te cutting kuri kena naparibo, sabi. Pura moi hisab te ini 70, 80 feet enika toh hobo, etu crack hua laga toh, sabi, etu ase. Toh moikhan etu Longleng napongja tak, kuntu kuntu jaga te moikhan etu Alayong par hoi kena aha ase update kuribole. Toh sabi, etu wall utha toh ase de, wall toh niche te dubi jaise. Etu Alayong par hoi kena ase de. Aru etu niche te kheti ase. Toh yate kinika etu manu mon dangor hoi kena berabo two lane te, sabi toh. Etu khan ek rasta ke sai kena public ke morom kuri kena sai dile bhal ase de. Etu rasta toh sai kena morom bi lage. Etu chance nai toh. Sabo pare apni khan. Etu niche te crack hoi kena jai na, ghas dikhi ase na, ghas pali pura jai jaise. Pura. Sai lobo pare, etu ase. Yate para shuru kuri kena, toh manu khan para ghas hali hali di kena ase. Ama khan bera khan alert hobo nimite. Yate tata berabole bi naparibo wala hisab te toh. Enika crack hua toh pura yate dubi jaise toh. Etu ase, aro jaga jaga te moikhan update kuri kena ahibo. Etia toh already rati bi hoi jaise. Toh moikhan jaga jaga te update kuri kena aha nishina. Toh etu toh aro Alayong sob par hobo. Etu Chingtok Junction petrol pump thaka ena koi. Orangkung para ahile etu jaga te ase. Toh apni khan sai lobo. Ase. Toh etu side te berai ase. Tam program bera toh etu ase. Taikhan etu gari la leak toh sai lobo pare apni khan. Toh sabi. Taikhan yate already rusi tani kena ase. Toh sabi. Aro niche te kiman tani ase apni khan sabo pare de. Etu niche te sob tani ase. Yate bi chance nai. Etu taikhan etu wall utha gira ase de, etu wall ase. Toh etu moi eman camera te dikhabo napare, capture kuribo napare. Etu side pura bitor te tani loi kena ase. Toh moi yate chapai na ase, sabi. Etu ase. Etu nishina toh moikhan par bi kuri dise. Ini rati bi hoi ja pra. Toh etu nishina bishi ase, etu ko biya bi bishi ase. Etu karne morom pra request ekta, public laga voice ekta utha ase yate. Concern authority khan pra morom pra etu ko toh sai dile bhal ase koina etu ekta janai di ase. Aro yate administration khan pra ama la DC pra loi kena public khan laga dukh sai dile bishi bhal ase. Aro sabi, etu yate two lane khan rukha laga ase de, etu yate company rukha laga. Toh etu thaka nai koile kut bera bole thaka. Toh public khan toh emergency bera toh etu bera ase. Toh main highway toh rasta toh etu ase. Sabi he. Etu totally bon kuri loise. Etu ase de. Sabi. Moi yate chapai kena jai ase, sabi he. Toh opor para aha toh sai lobo pare. Moi zoom kuri na dikhabo. Toh ama na yate administrative khan para etu ke sai dile bishi bhal ase. Public para, public la dukh sai dibi. Kiman bi morom ase yate. Kineka manu bimar simar hoi. Toh yate public toh kiman dukh pabo. Sabi. Fishery hoi jaise. Yate toh gari toh chance nai. Pura bon hai. Etu ki laga two lane ki para ahi kena yate nala bana nai. Yate nala toh kineka laga two lane para banaise etu. Sabi toh. Yate toh two lane kobole toh nai nai. Yate nala toh kute banaise? Nala nai de yate. Sabi. Etu yate etu ke nala kobole bi nohoi. Etu ase, pani jabole bana toh yate toh nala toh kute ase? Sabi to. Yate two lane khan nai kena by chance thakile to public to kute berabo? Yate berai. Aru etu sai sabi. Morom pra etu para tak joldi sai dile bhal ase de. Public ke morom kuribi. Next day aru etu ke update kuri di thakibo moikhan. Moikhan etu pani te bera ase de, sabo pari. Etu two lane rasta ase etu.